Helo, shwmai, Adam o dwi a chroeso i'r ardd. Dwi 'di bod yn garddio ddar bo fi'n 2 blwydd o'd. Cefais yn hynny i'r ardd yn ifanc iawn gan fy nhad cu, a dwi'n meddwl bod garddio yn hynod bwysig ac yn fuddiol i blant. Ac yn y fideo 'ma heddi, dwi'n mynd i rannu 3 gweithgaredd gallwch chi wneud adre gyda'r plant i enyn 'u diddordeb nhw yn yr ardd. Gweithgaredd rhif 1 yw tyfu hadau. Gallwch chi ddewis bob math o hadau, ond dwi wedi dewis radish gan ei bod yn tyfu'n sydyn ac felly'n cynnal diddordeb y plant. Maen nhw hefyd yn dod mewn pob math o liwiau. I wneud y weithgaredd hon, bydd angen pot arnoch chi, neu fel dwi wedi gwneud fan hyn, ailgylchu hen badau colchi llestri, compost i fawn a hadau. Y cam cyntaf, fel gwelwch chi yn y fideo, yw i greu rhesi syth gyda'ch bys tua centimetr o ddyfnder yn barod i blannu'r hadau yn ddynt. Gyda'r hadau, agorwch y pecyn yn ofalus rhag ofn bod yr hadau yn rhydd. Mae nifer o becynau hadau yn cynnwys 2 becyn, felly yn yr achos hwn mae'r hadau yn rhydd yn y pecyn. Agorwch yn y cledr eich llaw, a gyda hadau radish fel allwch chi weld, mae'r hadau yn ddigon fawr i alluogi'r plant i gydio ynddyn nhw a gwasgaru nhw'n gyfartal o gwmpas y rhesi. Ar ôl gwneud hyn, mae angen i gorchuddio nhw gyda compost, rhoi ychydig o ddŵr i nhw fel byddwch chi'n gweld bod angen, os yw'r compost yn sychu er enghraifft, ac yna cofnodi eu tyfiant. Maen nhw'n cymryd tua 4 wythnos i aeddfedu'n llawn, felly beth am dynnu lluniau gyda camera neu phensiliau lliw fel cofnod o'r tyfiant yn ystod yr wythnosau. Bydd hyn yn dangos pa mor bwysig yw bod yn ymneddgar, ond hefyd pa mor sydyn mae bwyd yn gallu tyfu. Ac wedyn, fel soniais i, ymhen 4 wythnos neu fis, bydd gyda chi radish coch fel hyn yn barod i'w cynaeafu a'i bwyta. Gweithgaredd rhif 2 ydy creu gwesty pryfed. Mae gwesty pryfed yn bwysig iawn yn yr ardd gan ei fod yn denu pryfed peillio fel gwenyn a hefyd pob math o wybed i fynd i nythu yn y gwesty. Gallwch chi brynu eich gwesty pryfed eich hun o siop fel gwelwch chi yn eich hun yma, neu beth am ailgylchu potel plastig o bop, gosod ffyn pren neu cans bambŵ yn y potel plastig hynny, a hynny wedyn yn creu'r gwesty pryfed perffaith ar gyfer yr ardd. Mae hyn yn hwylus iawn i wneud gyda'r plant, fel gallwch chi weld, dim ond i chi roi chydig o gefnogaeth yn nhw i dorri'r cans. Clymwch wedyn cortyn o amgylch y gwesty yn barod i'w hongian mewn man yn yr ardd, boed hynny ar bwys coeden neu y bwys shed, rhywle le bydden nhw'n cael digon o lonydd i'r pryfed fynd yna i nythu. Wedyn, wrth bod y pryfed yn cyrraedd, gallwch chi gofnodi pa fath o pryfed sy'n ymweld â'r ardd ac sy'n nythu yn y gwesty. Mae hyn yn dangos amrywiaeth natur sydd yn ein gerddi ni, hefyd yn ein dysgu ni bod angen i ni barchu a diogelu natur, a mae'n hwyl hefyd jyst i weld pa fath o greaduriaid sy'n ymweld neu sy'n rhan o'n gerddi ni. I ddysgu mwy am greu gwesty pryfed, ewch i wefan tyfu'r dyfodol garfotaneg.cymru lle mae yna daflenni gwybodaeth a fideo cam wrth gam yn dangos y broses. Gweithgaredd rhif 3 ydy creu bomiau, blodau, gwyllt. Pa ffordd well i ddynnu pryfed mewn i'r ardd, pili palod a phob math o greaduriaid na gwledd o flodau gwyllt mewn un pen o'r ardd. Na gyd fydd angen arnoch chi ydy compost, blawd, dŵr a hadau blodau gwyllt o'ch dewis chi. Wrth fynd ati i greu, mae angen cymysgu blawd i mewn i fwced o ddŵr yn gyson mwyn creu past gludiog fydd yn helpu'r compost i lynnu mewn pelen. Mae hyn yn sbort i wneud gyda phlant, enwedig os ydych chi'n beiddi'ch dwylo yn y glud a'r compost. Rhieni, disgwyliwch ychydig o lanas ac anibendod, ond mae'n rhan o'r hwyl. Fel reol, mae angen hanner y blawd i'r dŵr, felly fan hyn 300 gram o flawd a 600 ml o ddŵr i greu yr hylif gludiog hynny fyddwch chi'n ychwanegu at y compost. Y mwyaf o compost sydd gyda chi, y mwyaf o pas fydd angen, ond does dim angen chi boeni'n ormodol am y mesuriadau, dim ond bod y compost ei hunan yn wlyb ac yn gludiog.
nesaf ydy ychwanegu'r hadau blodau gwyllt i mewn i fwced o gompost. Mae lan i chi'n llwyr pa fath o hadau chi'n plannu, ond fel rheol, os oes symbol gwenyn arnyn nhw, maen nhw'n dda iawn i pryfed peillio ac yn hesol i fyd natur. Gyda'ch dwylo wedyn, ewch i mewn i'r compost ac ymysgwch yr hadau i mewn yn dda, fel bod nhw wedi gwasgaru'n gyfartal o amgylch y pridd yn y bwced. A dyma ni'n dod at y rhan sydd llawn glud, llanest ac annibendod, sef gosod yr hylydd gludiog i mewn i'r bwced o gompost a'i gymysgu'n dda gyda'ch dwylo. Rieni ac ei sicrhau chi bod dwylo rhai bach yn mynd i drochi fan hyn a phopeth o'ch cwmpas chi, ond mae'n rhan o'r sbort. Ychwanegwch yr hylif yn araf, ddim i gyd yr un pryd, jyst i wneud yn siŵr bod ansawdd y pridd ei hunan ddim yn rhy lib neu'n rhy sych, ac ychwanegwch mwy fel gwelwch angen fel dwi'n gwneud fan hyn. Unwaith eich bod wedi cymysgu hynny gyd mewn wedyn, a bod chi'n gweld bod y compost yn ffurfio pêl naturiol yn eich dwylo, mae'n barod wedyn i'r cam nesaf, sef rowlio'r bomiau allan, yn barod i daflu i bynnag rhan o'r ardd i chi'n dymuno. Yr cam olaf yw i rowlio nhw mewn i peli fel peli bach eira yn eich dwylo yn barod i daflu i bynnag rhan o'r ardd i chi'n dymuno. Mae syniad da i wneud rhai mwy maint a rai llai maint mwyn gwasgaru'r hadau i bob cyfeiriad yn yr ardd, a hefyd mwyn gweld pa rai sydd yn teithio bella yn ôl pwysau a hefyd yn ôl pwy sydd yn taflu nhw. Pam i chi'n gwneud hyn? Cofiwch bod angen sicrhau bod digon o beli ar gael mwyn creu cystadleuaeth bach rhwng y plant. Mae'n syniad da weithiau i weld pa mor bell allwn ni daflu nhw, a mesur hynny a chynnig rhyw fath o cystadleuaeth ar un pryd, neu hyd yn oed mynd mewn i ryw frwydr peli hadau gyda'ch gilydd. Cyn belled bod y peli yn glanio mewn man yn yr ardd i chi'n hapus i weld blodau gwyllt, does dim ots o gwbl. Mae gymaint o bethau allwch chi wneud yn yr ardd gyda'r plant, a rwy'n gobeithio bod y fideo yma wedi dangos rai o'r pethau allwch chi wneud adre. Dim ond un peth sydd ar ôl nawr, sef i gael cystadleuaeth, taflu bomiau blodau gwyllt i weld pwy sy'n chi cyrraedd y pella.